Һаумыһығыҙ, эфирҙә яңылыҡтар, студияла Фәруаз Рафиҡов. Урал Аръяғы тауышы шоу проектының яңы миҙгеле тамамланды. Ай ярым дауам иткән проекттың бөтә турҙарын уңышлы үтеп, төп шарт СМС тауыш йыйыуҙа алдыңғылыҡ яулап, остазы биргән 25 мәрәйҙе өҫтәп, Таисия Тимербаева 100 000 һумлыҡ сертификатҡа эйә булды. Йөрәгеңдең ишеген ҡағып торып ас-ас, бер рауыт бүрәйҙәре астыңды баҫмаҫ. Һағынып ҡалһын тейһеңме, зарығып ҡалһын тейһеңме, талсығып ҡалһын тейһеңме, ябығып ҡалһын тейһеңме. Рәсәй президенты фондының мәҙәни инициативалар конкурсында грантҡа өлгәшкән шоу проекттың яңы миҙгелендә республикабыҙҙың төрлө ҡала һәм райондарынан 200-гә яҡын ҡатнашыусы үҙ көсөн һынап ҡараны. Остаздар Светлана Утәева, Таһир Асадуллин, Зилия Бәхтиева, Екатерина Ямщикова улар араһынан иң-иңдәрҙе финалға һайлап алыу еңелдән булманы. Һуҡыр тыңлауҙар, вокал батл, ярым финал баштан көсөргән эшле булды. Шулай итеп, бәйгенең төп шартын теүәл үтәп, Өфө ҡыҙы Таисия Тимербаева еңеүгә өлгәште. Где дым волос не затуманит белый день, где сосны от янтарных слез, где сосны от янтарных слез утрет заботливый олень. 19 йәшлек Таисия вокал менән бәләкәй саҡтан шөғөлләнә. Сочила үткән халыҡ-ара конкурста гран-при яулаған. Дизайнерға уҡып йөрөһә лә, йырҙан бер ваҡытта ла айырылмай. Уның остазы Таһир Асадуллин шоу проектта беренсе тапҡыр эшләй һәм киләсәктә даими остаз булырға ла теләй. Бәйгеселәр араһында көслө тауышлылар күп булыуға һоҡлана. Командаһы менән сикһеҙ ғорурлана һәм уларға бүләктәр ҙә йәлләмәгән. Финалға сығыусылар менән бергәләп тә йыр әҙерләгәндәр. Бар болған қайдағын, күнкен өңгерейін қайда. Үсіләлі, стәрліләлі, кейнетләге, үмітілмәге, сибайдағы, баймақтағы. Сақырғанығыз үшін ҙур рәхмәт. Менің участниктарымнан бик шатмын, һәм дә инде бик ихлас күңелдән кешеләр, һәм дә инде таланттары бик күп, тауыштары бар. Әлбиттә, кемдер үтмәне, кемдер үтә, был конкурс бит, шулай бит. Әммә ләкин беҙ бар конкурсанттар менән әлбиттә киләсәктә эшләйәсәкбеҙ. Йырҙар артынан, клиптар артынан, һәм дә инде минең теләгем улар Башҡортостан кимәлендә, Рәсәй кимәлендә, һәм дә инде бөтөн ил кимәлендә улар әлбиттә йондоҙҙар булыр тип ышанам. Яңы миҙгелдең тағы бер яңы остазы Екатерина Ямщикованың инде күптән үҙ кешегә әйләнгән Светлана Утәеваның командалары ла тамашасыларға сағыу сығыштар тәҡдим итте. Екатеринаның вокалистары квартет менән йырлап, проектта һәм музыкаға һөйөүҙәрен белдерҙе. Яҡташ йырсы Зилия Бәхтиева ла проектта остаз булараҡ тәүгә ҡатнаша. Ул Урал аръяғы тауышы гимнына һүҙҙәрен дә, музыканы ла үҙе ижад иткән. Сарала беренсе тапҡыр ҡатнашһа ла, уны барыһы ла оҡшатты һәм ысымыс тауыш биреүҙә миҙгелдең һөйөү яулаған остазы исеменә лайыҡ булды. Мин бик шатмын был конкурста. Беренсе тапҡыр ҡатнашып, ошондай лучший наставник дигән титулды алыуыма ысынлап та ҙур рәхмәт әйткем килә. Бөтөн ойошторыусыларға, бөтөн минең өсөн тауыш биргән һәр бер тамашасыға. Әлбиттә, беҙ дүртебеҙ ҙә был титулға лайыҡбыҙ һәм әлбиттә мин барлыҡ наставниктарға ла ошо титулды бирер инем. Әммә ләкин үҙемә килгәндә бик ҡыуаныслы булды. Рәхмәт ҙур итеп. Дилбәр Султангилдина, Татьяна Огурцова, Руслан Көмөшколов, Любовь Карпова. Яңылыҡтар өсөн.
Сибай қалағында Мисс Сибай гүзәллек бәйгеһе ел хайын ойыштырыла. Быйылғы конкурста Халука исеменә 10 сибәркәй дәгъва итте. Улар сыгыштарында йырлап бәйеп кенә калманы, халкыбызның гореф-гадәтләрен, йолаларды сагылдырды, милли аш-һау әзерләүдә осталыктарын күрһәтте. Конкурстың положениеһенә ярашлы кызлар башкорт һәм рус халкының гореф-гадәтләрен, йолаларын белергә, табигый матурлыкка, сәхнә осталыгына ия булырга тиеш. Хайлап алу турында 12 кыз көс сынаша, финалга шуларның 10-ы гына үткәне. Сарага әзерлек барышында сибәркәйләр көндә бәйәү, дефиле, макияж яһау буенча осталык классларында шөгыльләнгәне, тавыш куйган. Балалар җыры үзәге сәхнәһендә улары иһә тулы әзерлекте сыкты. Ярышта һәркем үзе менән таныштырды, кызыкһындырды. Яраткан шөгыльләре турында һөйләп кенә калманы, йырланы, бәйене, музыкаль инструментта уйнаны. Ярыш турда арасында сәхнә турын каланың төрле иҗади коллективтары биләп, тамашачыларга ял минуттары бүләк итте. Конкурсант кызларның күмәкләп башкорт халык бәйүләрен башкаруы үзенчәлекле килеп сыкты. Быйылгы елда конкурста 10 кызыкай катнаша. Улар безнең шул хәтле матурдар, тырыштар. Ике адына барган безнең репетицияларда без уларны күрдек, ниндәй матурлар, ниндәй талантлылар. Улар бешерергә лә яраталар. Һәм уларны көтә бик матур, бик кыйбатлы бүләктәр. Ә инде Мисс Сибай 2022-не яулаган Халукай бик матур таж аласак. Ул таж бер генә экземплярда Өфө калаһыннан без заказать иттек. Тистер клубтар берекмәһе менән мәдәният идаралыгы берлектә узгарган сарай иңүсеһенә таж Өфөлә махсус заказ менән бер экземплярда гына эшләтелгән. Уны киргә теләүче кызлар аш-һау осталыгын күрһәтеп, жюри алдында тәм-том тезде. Интеллектуаль ярышта сибәркәйләр кызыклы һәм кискен һорауларга яуап бирде. Һөҙөмтәлә иң булып Аксинья Максимова танылды. Уга мәдәният идаралыгы җитәкчелеге махсус сертификат бүләк итте. Башка сибәркәйләр дә бүләкһез калманы. Фәрваз Рафиков, Руслан Көмешков, Любовь Карпова, яңалыктар өчен. Халык сәнгате һәм Рәсәй халыктарының матди булмаган мәдәни мирасы, башкорт мәдәнияте һәм рухи мирас велосипедында Камил Вәлиев исемендәге Сибай сәнгать колледжында тоқу буенча икенче төбәк-ара форум үтте. Онда республикабызның төрле кала һәм районнарыннан бала сугышлары йыелды. Мәртәбәле форумды Сибай ҡалаһы башҡорттары ҡоролтайы башҡарма комитеты менән берлектә Урал Батыр Сәсәндәр мәктәбе етәксеһе, Башҡортостандың атҡаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәре, Рәсәй күңеле премияһы лауреаты Асия Ғәйнуллина ойошторҙо. Сәсәния белдереүенсә, һәр төбәк үҙенең туҡыу сәнғәте һәм бала һуғыусылары менән дан тотҡан. Бөгөн республикала был сәнғәт төрө бер яҡлы гына үҫеш ала, сөнки һәр райондың бала һуғыусылары, туҡыусылары үҙ йүнәлешендә эшләй. Biz Baymaq rayonu Tahir ауылынан келдік. Мына осылай көрістерді, бұл көріс деп аталап етінде, көрістерді заправлять етті. Бұла бұл Башқұртта айтқан арыты бола. Мына ебін өткәріп алу, сол арыты деп атала. Арыты? Арыты. Біз де осылай деп айтабыз бұлай. Осылай ебін өткәріп алу, арыты бола. Хәҙер нимә эшләйһең, нимә шөгыльләнәһең? Әлі үйде бала туғабыз. Бұл хәҙер нимә эшләйһең? Бұл мына бала туға торған станокты эшкә әзерләйбез. Эшкә. Бала туға торған станок бұл, шуны эшкә әзерләйбез. Ошо ебен үткәрәбез, әле ошо yerdə ана тарағын үткәрәбез, тарағынан аша үткәрәбез әле. Эше күп. Көне буена әйтә, мына өйдә берүҙең эшләһәң, ошо ни? Эш. Biz Yılayır'dan geldik. Üstümüzde bizim Yılayır'da Tenkebike Ağinliler Klubu var. İşlep gelebilir 17. yıldan alıp. Türlü işler işleybiz. Buna kadar şunday bala soğuğu usulun kurup kaldık da тоже былтыр келіп форумда bulduk. Мына быйыл келдік. Былтыр былай ғана хугырға үйренгенdik. Мына быйыл толқынлап теге яқта ана еще асалы баластары хугырға үйреніп қарап алдық. Мына хәзер үзебез толқынлап хугырға аның екен акасы мына немәһле икенче төрле улай икән турагына түгел, толқынлы гына. Шуның өчен бик матур, сара куанып, шатланып, инде килгәнебезгә шатланып ултырабыз, куанып.
Бұл станокты хәзер үтіге дешенерін әлі Yok, bunda станоктар bunda үзләренеке бар ине. Жабыл бәлеке ген ол. Аның размерлары төрле, бына бире икенче, может, шарфтар эшләргәләр, или икенче төрле. Былай безнең үзебездә безнең 70 сантиметрлы мәле? Икән 70 сантиметрлы без үзебез алдык. Тәңкәләргә алдык, үзебезгә нидәргә алдык. Өйдә тоже хугабыз. Бында баягы үзебезнең әзрәк опытыбызды арттырайык дип, менә килеп, өйрәнеп ултырабыз. Икенче форумдың төп максаты республиканың иң оста туқысларын бер майданга йыйып, уларның эшләре менән танышыу, осталык дәресләре бирү, алу, яшь буынга өйрәтү һәм Башкортстанда туқу мәктәбе булдырып, уны ил кимәлендәге югары сәнгать өлгеһе итеп таныту. Асия Султан кызы катнашучыларга бишек йырҙарының, бала бәүелткәндә көйләгәндең, эпостарның, әкияттәрҙең балаларҙы тәрбиәләүдәге роле тураһында ла бәян итте. Мына минең Байгужина Бәдерниса борындыган калган балас ошо еп менен укканнар шайтып илеп. Ошо епте илеп, матур итеп, ошо айтып неме укканнар. Мына хәзер эшләй алмыйм инде. Мына ошо балас 3 метрдан бугылган балас, борынгы балас. Әсәйем 19 елгы булган, борындан уккан, борынгы станокларыбыз да бар. Ошоны уккан. Хәзерге станоклар инде мына хәзерге мына мондагы булган станоклар мына ошолар инде. Мына ошолар ике басма дип атала, ике басма, и мына дивандыкы, кресланыкы, мына кресланыкы инде. Мына шул бүтәннәр инде мына кызлардыкы бар инде. Юлдыбай авылы кызларыныкы, мына Юлдыбай авылы кызларыныкы. Сарала остабикәләр балаҫ һуғыу станоктарының төрҙәре менән танышты, еп һыҙыу тәртибенә төшөндө. Шулай уҡ төрлө станоктарҙа балаҫ һуғыу буйынса осталыҡ дәрестәре ҡараны. Туҡыу, балаҫ һуғыу маһирҙары ҡыҙыҡһыныусыларҙың һорауҙарына яуап бирҙе. Сарала ҡатнашҡан иң етеҙ, тилбер ҡуллы оҫталар төрлө номинацияларҙа билдәләнде. Уларға иҫтәлекле бүләктәр һәм дипломдар тапшырылды. Шулай уҡ һуғыу станоктарын эшләгән оҫталар ҙа билдәләнде. Балаҫ һуғыусыларының икенсе асыҡ форумы оҫталарҙың һәм өйрәнсектәренең күңеленә дәрт өҫтәне, рух күтәренкелеге бирҙе. Дилбәр Султангилдина, Фәруәз Рафиков, Руслан Көмөшколов, Любовь Карпова. Яңылыҡтар өсөн. Бұл бүгін күндәге бөтә яңылыҡтар. Һеҙҙең өсөн мин Фәруәз Рафиков эшләнәм. Беҙҙең бөтә сығарыштарҙы ла бәйләнештә һәм YouTube силтәрендә ҡарай алаһығыҙ. Һау булығыҙ.